Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo. Yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Naaiv jienv nyei mbuo gorngv taux gorngv siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-hingh, yiem siang-hnyangx. Lomaa Sou 12 zaang naaiv ninh gorngv duqv mengh nyei oc, 12 zaang da'1 yiemc naaiv, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en-zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo mouz laanh mienh, dongh duqv zueiz jienv naaiv nyei mienh yietc zungv, Zaangc Diex, fai duqv haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, maaih leiz gorngv Ziouv corc nzie jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv jienv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh liouc taux yie mbuo mouz laanh mienh dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, zieqv duqv Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic da'faam hnoi nangh daaih, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo sienx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, yiem yie mbuo maengc, yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo maengc maaih ziex nyungc daaih morh linc yie mbuo. Maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc suei ziex nyungc. Mv baac Zaangc Diex, hnyangx hnyangx yietc hnyangx jiex hnyangx, Zaangc Diex, gorngv hnamv taux siang nyei jauv, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo maengc, yie mbuo oix Ziouv bun yie mbuo maaih siang-hnyouv, oix Ziouv bun yie mbuo maaih siang-hnamv, yie mbuo oix Ziouv bun yie mbuo haih hingh yiem yie mbuo maengc dongh yie mbuo suei nyei jauv yiem naaiv norm siang-hnyangx. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo, zoux fin-saeng dorh yie mbuo. Mv daan hnangv, tov yie mbuo mouz laanh mienh bun yie mbuo haih nitv fatv Ziouv, haih daaih lorz Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Lomaa Sou naaiv ninh gorngv taux bun mbuo mengh nyei. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang mingh taux 11 zaang, corc mbuo doqc Lomaa Sou mv buonv naaiv, Baulo ninh porv mengh taux Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh zuiz-mienh. Baulo ninh gorngv mbuo zuiz-mienh, baamh mienh aqv, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh ninh nouz mbuo zuiz-mienh. Mv baac weic zuqc naaiv oc, baamh mienh zoux nyei sic dorngc Tin-Hungh liuz, zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh leih go oc. Mv baac liuz weic Tin-Hungh nyei korv-lienh, ninh paaiv ninh Dorn Yesu Giduc cing-nzengc nyei doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Weic zuqc weic naaiv oc, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh ninh korv-lienh mbuo daaih daic weic mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux oc. Liuz wuov zuqc hnoi yiem Lomaa Sou 12 zaang mingh douc ninh gorngv duqv njoux nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux bun cing gorngv ninh mbuo duqv njoux nyei mienh. Baulo mbuox sienx Yesu nyei mienh oc, se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo jangx duqv oc, Ni^go^nde^matv daaih naaic gaax Yesu, Yie zuqc hnangv nor zoux oc, haih duqv mingh tin-dorngh? Yie zuqc hnangv nor zoux se haih duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv mbuox ninh oc, meih zuqc siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv, Yie gox nzengc, hnangv nor aengx nzuonx mingh siang-yungz jiex daaih oc. Siang-yungz jiex daaih maaih eix leiz gorngv mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, wuov nzunc hnoi mbuo se daaih haih maaih siang-hnyouv. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv nyei mienh oc, mbuo se daaih haih maaih siang-hnamv. Mbuo duqv siang-hnamv nyei mienh oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo se daaih haih siang-hingh jiex dongh morh linc mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, heuc mbuo, Baulo ninh gorngv heuc mbuo mv dungx zuotc baamh gen nyei jauv, mv dungx zuotc baamh gen nyei mienh. Daaux nzuonx mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc, yienc yiem gu'nyuoz yienc cuotv ga'nyiec oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo ganh mv maaih qaqv, mbuo ganh mv maaih banh zeic oc. Weic naaiv se gorngv cuotv liuz Tin-Hungh yienc naaic, mbuo mv haih yienc nyei. Siang-hnyangx naaiv mbuo oix zuqc maaih ziex nyungc, mbuo gorngv, Ov, hnyangx siang-hnyangx yie oix zoux nyungc oc. Mv gunv meih ndongc haaix oix haaix nyungc baac, cuotv liuz Tin-Hungh goiv yienc yiem gu'nyuoz yienc cuotv ga'nyiec naaic, ga'nyiec nyei mienh mv haih yienc oc. Da'hnangv Ging-Sou ninh gorngv, nda'maauh mbeux mv haih yienc ninh ndopv, mbuo nyei sin nyei setv mbuo mv haih yienc. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc gu'nyuoz cuotv, mbuo mv haih yienc. Weic naaiv yienc hnyouv, yienc hnamv, yienc zoux nyei, naaiv se Tin-Hungh ganh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem naaiv siang-hnyangx naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnamv oc, yienc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc bun Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux oc, bieqc norm siang-hnyangx nor, siang wuov joux waac naaic, hnangv yie gorngv nor, siang wuov joux waac naaic bun mbuo hnamv taux ziex nyungc. Mbuo hnamv taux yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh, haaix setv mienh, haaix nzangc mienh, yiem haaix norm deic-bung oc, siang joux waac naaiv bun mbuo hnamv taux ziex nyungc. Gorngv taux siang nor hnangv nor, mbuo hnamv taux mbuo duqv siang-gu'nguaaz nyei ziangh hoc mbuo ndongc haaix a'hneiv. Hnamv taux mbuo duqv mv gaengh niouv jiex cie oc, da'yietv jiex nzunc niouv cie duqv norm siang-cie, mbuo ndongc haaix jangx taux mv haih la'kuqv. Se gorngv mbuo mv duqv jiex haaix nyungc duqv norm siang-gong fai ni oc, yiem mbuo maengc naaiv siang joux waac naaiv bun mbuo a'hneiv. Siang naaic bun mbuo maaih lamh hnamv. Siang naaic bun mbuo duqv qangx jiez gorn nzunc oc. Mbuo gorngv duqv siang-gong oc, zeiz hnangv. Mv gunv norm gong naaiv mbuo ndongc haaix aqc bun mbuo, mv baac mbuo duqv siang-gong nor mbuo duqv qangx jiez gorn nzunc. Siang naaic bun qangx fai siang naaic bun ziangh hoc, siang naaic benx za'eix bun taux mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh oc, siang naaic mv zeiz yiem haaix dauh go oc. Siang naaic fatv gorx yiem taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Giduc mienh oc, mbuo buatc siang nyei eix leiz naaic yiem wuov Ziouv nyei waac oc, mbuo zuqc, Ging-Sou gorngv mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih oc. Zorqv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih oc, mbuo se daaih haih maaih siang-maengc. Zorqv mbuo siang-maengc oc, mbuo se daaih haih maaih siang-hnyouv. Naaiv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Weic naaiv yie gorngv cing nyei bun mbuo jiu-baang mienh oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mangc gaax mbuo nyei loz-maengc caux mbuo nyei siang-maengc naaic hnangv haaix nor. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo mv haih hnangv nor. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh oc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mv zeiz jiex deix hnangv, mv baac jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Zorqv Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei maengc gengh goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh nyei maengc. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh nyei, fai sienx liuz Tin-Hungh zuqc aengx jaa gauh waaic jiex zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo mv haih hnangv nor oc. Naaiv naaic jienv bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo haih maaih siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-hingh oc. Yiem naaiv siang-hnyangx mbuo zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Da'yietv nyungc yie gorngv taux gorngv siang-hnyouv. Se gorngv mbuo oix maaih siang-hnyouv nor, mbuo oix yienc mbuo nyei maengc, mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Siang-hnyouv naaic hnangv haaix nor maaih siang-hnyouv? Mbuo mangc taux hnyouv joux waac zungv aqc nyei bun mbuo bieqc hnyouv oc. Hnyouv naaic mv zeiz dongh mbokc wuov oc, mv baac hnyouv naaic dongh nyungc-nyungc jiez gorn yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo hnamv nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc jiez gorn yiem mbuo maengc. Oix maaih siang-hnyouv, Yesu gorngv mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Naaic hnangv nor nyei, zorqv mbuo mv siang-yungz jiex daaih naaic, mbuo mv haih maaih siang-hnyouv oc. Yo^han Sou da'faam zaang da'faam yiemc, Yo^han Sou da'faam zaang da'hmz yiemc. Loz nyei hnyouv naaic hnangv nor, da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv siang-hnyouv caux loz-hnyouv naaic mbuo zuqc mangc fih hnangv nyei. Beiv taux mv deix i nyungc nor, mbuo mangc duqv hiuv nyei. Loz nyei hnyouv naaic ngaengc oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac siang nyei hnyouv naaic mau. Loz nyei hnyouv naaic leih go Tin-Hungh. Siang nyei hnyouv naaic nitv fatv Tin-Hungh. Loz nyei hnyouv naaic zunc zuiz. Siang nyei hnyouv naaic zunc Ziouv. Loz nyei hnyouv naaic oc, mbuo buatc loz hnyouv naaic, mbuo Ging-Sou ninh gorngv jieqv oc, hmuangx oc, guv guaix oc. Mv baac siang nyei hnyouv naaic Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux nzengc. Loz caux siang nyei hnyouv naaic ninh mbuo doix-dekc doic oc. Weic naaiv naaic mbuo buatc taux nyei, loz nyei maengc caux siang nyei maengc naaic mv haih fih hnangv oc. Mangc duqv cing nyei, doix-dekc nyei. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih dauh mienh ninh gengh kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh, ninh benx Faa^li^si mienh oc, ninh mangc Ging-Sou, zaah longx Ging-Sou nyei, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv siang-yungz jiex daaih. Hnangv mbuo maaih ziex dauh nor, mbuo mingh zoux leiz nyei. Mbuo gorngv deix waac zoux leiz nyei oc. Yie gorngv jiex mv deix waac nor, zinh ndaangc mienh dorh yie gorngv deix waac nyei. Ninh mbuo laaic duqv zoux leiz naaic benx siang-yungz jiex daaih nyei. Yie bun mbuo mangc cing oc, mv zeiz gorngv taux gorngv meih gorngv liuz mv deix waac njoux meih nyei. Ging-Sou ninh gorngv meih longc nzuih nyiemc. Zeiz hnangv meih gorngv deix waac mi'aqv oc, mienh dorh jienv meih gorngv deix waac mi'aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv longc hnyouv sienx, meih ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'ziepc zaang gorngv jienv mbuo, mbuo mangc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Maaih camv gorngv longc nzuih nyiemc nyei, mv baac mv longc hnyouv sienx. Jienv nyei bun mbuo longc hnyouv sienx naaic maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc naaic tong taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gengh sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo zoux. Yesu ninh gorngv se gorngv mbuo hnamv yie, mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Weic naaiv yie gorngv goiv yienc nyei maengc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Muangx Tin-Hungh nyei waac mbiuv gorngv oc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux cing-nzengc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv mbuo mangc taux norm-norm dorngx, ndorm mbuo doqc taux Bide Sou oc, da'yietv zaang da'yietv yiemc ninh gorngv taux zoux cing-nzengc weic Tin-Hungh ginv mbuo daaih mbuo zuqc zoux cing-nzengc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei, oix maaih siang-hnyouv oc, mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Mv dauh mienh ninh gan lingc gan leiz nyei mienh, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv hnangv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv mbuox ninh oc, oix duqv yietc liuz nyei maengc oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Ninh naaic gaax, yie hnangv nor siang-yungz jiex daaih oc, sienx Yesu oc. Naaiv hnangv naaiv, Baulo ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu mienh oc, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu mienh, wuov dauh benx siang-zeix daaih. Oix maaih siang-hnyouv oc, oix maaih benx siang-mienh naaic, zuqc Yesu siang-zeix mbuo nyei. Hnangv yie gorngv jaax, yie bun mbuo mangc taux loz nyei hnyouv caux siang nyei hnyouv naaic mv fih hnangv oc. Loz hnyouv ngaengc, siang nyei hnyouv mau. Loz nyei hnyouv jieqv oc, nyei nor siang nyei hnyouv naaic zoux cing-nzengc nyei jauv. Loz nyei hnyouv naaic leih go Tin-Hungh, siang nyei hnyouv naaic nitv fatv Tin-Hungh. Loz nyei hnyouv naaic zunc zuiz, siang nyei hnyouv naaic zunc Ziouv. Yie bun mbuo mangc taux cing nyei i nyungc beiv nor, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Baulo ninh gorngv, se gorngv oc, siang-zeix daaih nyei mienh maaih siang-hnyouv weic sienx Yesu Giduc, loz nyei naaic, loz nyei hnyouv naaic mbuo ei zuiz ei mienv nyei za'eix, siang nyei hnyouv naaic mbuo ei Ziouv, ei Ziouv nyei za'eix. Naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc duqv cing gorqv. Weic naaiv nor mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv maaih dingc oc. Hnangv mienh zoux cing-jaa nor, mbuo buatc mienh gorngv ziangh mienh yiem i gitv lungh ndiev ninh mbuo nongc mbu'ndongx nzaeng, zinh ndaangc ninh mbuo nongc jiem oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh maaih njiec dingc yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh njiec dingc yiem mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo benx ninh nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz weic zuqc mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei. Mv baac maaih Singx Lingh bun cing mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo buatc mouz laanh mienh, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo ganh hiuv duqv nyei, naaiv jienv nyei oc, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Yiem mbuo maengc hnangv nor. Ih hnyangx oc, naaiv benx siang-hnyangx. Mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Siang-hnyouv naaic kungx nduqc dauh benx siang-yungz jiex daaih mienh. Kungx oc, Tin-Hungh ganh haih zeix mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. So mv zeiz mbuo ganh nyei za'eix oc, mbuo ganh mv zeiz gorngv mbuo ganh oix yienc, mbuo ganh haih zoux duqv haaix nyungc. Mv baac kungx Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, tong taux mbuo nyei maengc. Maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, ei Baulo gorngv yiem Lomaa Sou naaic, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv mienh oc, ei Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc hnangv jangx mbuo doqc nor, ei Baulo gorngv oc, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Ziec ga'naaiv naaic daic mi'aqv nyei. Mbuo dorh ga'naaiv mingh ziec naaic, zinh ndaangc mbuo dorh mingh ga'naaiv ziec, mbuo dorh ga'naaiv saeng-kuv ziec Tin-Hungh naaic, mv deix saeng-kuv zuqc daic mi'aqv, se daaih buov ziec oc. Mv baac Baulo ninh gorngv, yie mv oix mbuo daic liuz ziec, mv baac oix mbuo benx ziec ga'naaiv, mv baac ziangh jienv nyei ga'naaiv. Hnangv haaix nor maaih hnyouv eix leiz oc? Maaih eix leiz gorngv mbuo daic yiem ganh oix nyei zoux, daic dongh mbuo hanc nyei, daic dongh yiem zuiz jauv, daic yiem dongh wuov zoux nyei mv horpc Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Maaih siang-hnyouv nyei mienh aeqv, mv zuotc baamh gen zoux nyei nyungc. Maaih siang-hnyouv nyei mienh aeqv, bun Tin-Hungh goiv nzengc hnyouv caux hnamv nyei jauv. Jiez gorn naaic yiem mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Zorqv mbuo hnamv dorngc, mbuo nyei hnyouv hnamv dorngc, mbuo zoux dorngc daaih hnangv nor. Mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo ei dorngc, mbuo daaih zoux dorngc aqv. Ninh gorngv oix yienc oc, zuqc bun Tin-Hungh jiez gorn yienc. Tin-Hungh nyei waac naaic jiez gorn yienc mbuo nyei maengc oc. Hnangv nor nyei. Maaih siang-hnyouv nyei mienh naaic hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh haaix nyungc longx nyei. Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc hnangv nor, Tin-Hungh a'hneiv nyei naaic haaix nyungc ninh nyei za'eix naaic mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh, Tin-Hungh nyei za'eix yiem Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux nyei, mbuo mv zuqc cai oc. Mv zeiz gorngv sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv hiuv duqv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh mengh gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv nyei, yiem Lomaa Sou 12 zaang ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo oc. Heuc mbuo se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh. Siang-hnyangx nor, mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv, zorqv mbuo nyei hnamv, zorqv mbuo qiemx zuqc nyei bun Tin-Hungh. Fungx bun Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh goux, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun mbuo maaih fai duqv siang-hnyouv. Mv maaih diqc dauh mienh oc, hnangv yie gorngv nor, se gorngv Tin-Hungh zeix meih daaih wuov dauh oc, meih mv muangx zeix meih daaih wuov dauh, yungz meih daaih wuov dauh, meih gauh fatv muangx oc. Liuz wuov zanc haih nziaauc doic ga'hlen nyei mienh meih mv muangx oc. Se gorngv mbuo mv sienx mbuo mangc jienv naaiv mouz laanh mienh, se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, ninh mbuo yaac muangx domh mienh nyei waac nyei mienh, yaac muangx ga'hlen mienh dongh ninh mbuo kuinx ninh mbuo donv ninh mbuo weic zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh nor, yungz ninh mbuo daaih nyei mienh ninh mbuo yaac mv muangx. Mv daan hnangv oc, ga'hlen nyei mienh gorngv ninh mbuo gauh fatv mv muangx aqv. Mbuo maaih haaix nyungc hatc maaz bun taux oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih bun mbuo haih duqv siang-hnyouv oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh nyei. Naaiv Tin-Hungh ganh gorngv, Yie oix bun meih mbuo maaih nduqc diuc hnyouv fai maaih siang-hnyouv. Maaih nduqc diuc hnyouv fai maaih siang-hnyouv. Yie oix bun mbuo maaih nduqc diuc hnyouv fai maaih siang-hnyouv, yaac bun meih mbuo maaih siang-lingh wuonh. Yie oix zorqv nqoi hnangv la'bieiv ngaengc nyei hnyouv, aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv. E^se^ken Sou 11 zaang 19 yiemc, Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo hnyouv ngaengc nyei hnyouv hnangv la'bieiv nor, yie oix bun mbuo hnyouv mau daaih. Mbuo nyei loz nyei hnyouv, yie oix bun mbuo maaih siang-hnyouv. Hnyouv ngaengc nyei naaic, yie oix bun mbuo mau daaih. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv haih bun mbuo nyei hnyouv mau daaih. Kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo maaih siang-hnyouv. Naaiv mv daan hnangv, kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo maaih zunv dingc hnyouv, maaih nduqc diuh hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv siang-hnyangx naaiv oix bun mbuo maaih nduqc diuh hnyouv. Mv diuh hnyouv naaiv bun mbuo lorz Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maaih siang-hnyouv. Naaiv jienv nyei oc, yiem E^se^ken Sou 36 zaang 26 yiemc gorngv, Tin-Hungh mbuox ninh nyei mienh gorngv, Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo. Hnangv nor nor, da'yietv nyungc mbuo mouz laanh mienh oc, mbuo tov Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-hnyouv, bun mbuo, wuov nzunc hnoi zorqv mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh oc, mbuo cingx daaih maaih siang-hnamv. Da'yietv nyungc oc, siang-hnyouv naaic Tin-Hungh ganh bun. Tin-Hungh ganh zeix mbuo oc. Tin-Hungh ganh yienc mbuo oc. Mv daan hnangv, kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Mv gunv mbuo nyei hnyouv ba'hnyangx hnangv haaix nor oc, jiex daaih norm hnyouv, mbuo nyei, jiex daaih norm hnyangx mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Maaih deix mbuo hnyouv ngaengc, maaih deix hnyouv im, maaih deix hnyouv jieqv. Mv gunv mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor baac, maaih deix mbuo hnyouv lunc, hnyouv faanv oc, maaih ziex nyungc. Mv baac bun Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv haih zunv daaih, daaih lorz ninh, bun mbuo haih zunv dingc mbuo hnyouv daaih fu-sux ninh, hnamv ninh, bun ninh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh oc, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo nyiemc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo duqv siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo benx siang-zeix daaih mienh. Siang-zeix daaih mienh maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnyouv mienh, mbuo cingx daaih haih maaih siang-hnamv. Naaiv da'nyeic nyungc mbuo mangc taux siang-hnamv. Yesu gorngv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnamv. Naaiv se longc jienv jiex diuh lingc oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mienh camv gorngv daaih naaic oc, naaic gaax Yesu, Ziouv aac, meih maaih ziex diuh lingc yiem naaiv Ging-Sou, haaix diuh lingc jienv jiex yiem naaiv Ging-Sou naaic? Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zungv corc mv naaic taux gorngv Ziouv haaix diuh lingc jienv jiex. Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo jienv jiex diuh lingc naaic hnangv nor. Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh naaic benx jienv jiex diuh lingc. Se gorngv meih mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo maaih siang-hnamv. Da'yietv ziex nyungc hnamv yiem mbuo maengc naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo haih hnamv mbuo hmuangv doic nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv nor, hnamv laangz zong mienh da'nyeic nor, laangz zong mienh nitv fatv jiex naaic mbuo ganh hmuangv doic. Mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv nor, njiec daaih nitv fatv jiex mbuo mienh da'nyeic oc. Hnangv mbuo maaih nqox nyei mienh, mbuo sieqv dorn mbuo maaih nqox mienh, mbuo nyei nqox benx mbuo nyei da'nyeic hnamv. Mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mbuo nyei auv benx mbuo nyei da'nyeic hnamv. Tin-Hungh naaic benx jienv jiex, se gorngv haih hnangv nor hnamv duqv horpc nor, liuz njiec daaih mbuo nyei fu'jueiv, njiec daaih mbuo laangz zong doic, hmuangv doic, jiu-baang doic, mbuo njiec jienv mingh oc. Mv baac jiez gorn oix zuqc hnamv jienv jiex wuov dauh naaic Tin-Hungh oc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh hnangv mbuo baaux nzung nor. Longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, eix leiz gorngv ziangh nduqc diuh hnangv, zunv nzengc aqv. Hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei lingc naaic benx mbiuv gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh. Naaiv maaih siang-hnyouv nyei mienh hnangv nor nyei aqv. Maaih siang-hnyouv naaic maaih siang-hnamv oc. Corc mv maaih Tin-Hungh naaic mbuo hnamv hnangv nor, hnamv mbuo duqv longx nyei jauv. Hnamv naaic yie hnangv duqv longx oc. Yie hnamv ninh nor mangc gaax yie duqv nyungc longx. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maaih siang-hnyouv naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo hnamv mienh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Yietc zungv liouc nyei hnamv oc. Yesu gorngv oc, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv nor laanh hnamv laanh. Yo^han Sou 13 zaang 34 yiemc. Yesu nyei hnamv bun mbuo se siev nyei hnamv. Hnangv nor nor mbuo laanh hnamv laanh mv baac zuqc benx siev nyei hnamv. Yesu hnamv gorngv mbuo siev ninh nyei maengc oc. Hnangv nor mbuo hnamv mienh mbuo hnangv nor siev oc. Mbuo zoux nyei sic naaic siev fai? Ih hnyangx mbuo hnamv taux oc. Jiex daaih hnyangx yie hnamv nyei auv oc, jiex daaih hnyangx yie hnamv nyei nqox oc, yie benx siev nyei hnamv nyei fai? Orv, hnamv douh ganh duqv longx hnangv lorqc. Nyei auv weic zuqc ninh hnangv nor tengx yie daaih yie daaih hnamv ninh, mv zeiz lorqc. Yie hnamv weic zuqc siev, mangc gaax hnangv nor ninh hnangv nor duqv longx. Naaiv mv zeiz gorngv bun siang wuov deix nyei, orv, ninh mbuo lunx nyei, gorngv dorng jaa daaih nor daaih ninh mbuo maaih nyungc oc, gox fih hnangv nyei. Gox nzengc mv gunv dorng jaa duqv 30 hnyangx, 40 hnyangx, 50 hnyangx aqv baac, yie hnamv nyei auv naaic benx siev nyei hnamv nyei fai? Fai douh yie ganh duqv longx oc. Mangc gaax nyei auv hnangv nor tengx duqv haaix nyungc yie, mangc gaax nyei nqox hnangv nor tengx duqv haaix nyungc yie fai? Yie hnamv ninh benx siev hnamv dongh maaih nyungc. Weic zuqc yie maaih siang-hnyouv nyei mienh, yie maaih siang-hnamv oc. Nyungc hnamv naaiv Tin-Hungh zoux da'yietv liuz hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ninh gorngv mbuo naaiv, ninh gorngv laanh hnamv laanh, mv baac nyungc hnamv naaiv benx siev nyei hnamv. Siev hnamv naaic mv zeiz hnangv mbuo hiuv taux cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv maaih nyungc hnamv. Nyungc hnamv naaiv zuqc Tin-Hungh liouc cuotv oc. Yie ganh nyei hnamv nor mbuo mienh oc, mbuo mienh ninh gorngv zoux cunv nyei nyungc hnamv oc. Mbuo mienh nzengc cunv nyei hnamv oc, fai fu'jueiv nyei hnamv. Se gorngv longx nyei sic nor ninh hnamv yie, buatc longx nyei sic nor yie hnamv ninh nyei lorqc. Mv baac ninh zoux cunv deix bun yie, yie cunv deix bun ninh nyungc hnamv. Hnangv fu'jueiv lorqc, fu'jueiv naaic meih zoux mv buatc maaih siev oc. Mv dauh fu'jueiv zoux mv deix bun ninh, mv dauh zuqc jaauv dangh win, mv dauh zuqc jaauv dangh win, zoux jienv mingh, zoux jienv mingh maiv hnoi dingh. Mv baac benx siev nyei hnamv naaic mv zeiz hnangv nor oc. Yesu oc, yiem ziepc nzaangc jaax, dongh zorqv ninh ding daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov deix, Yesu gorngv, Tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Naaiv benx siev nyei hnamv nyei, mv zeiz dongh deix mienh zic duqv, mv baac ginv hnamv. Siang-hnyangx oc, oix zuqc maaih siang-hnamv. Jiex daaih yie mv hiuv duqv mbuo hnamv, yie mv hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo baamz diuh nzorqc, Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic mbuo dauh dauh nyei hnangv ninh naaic Bide nor. Yesu, Bide ninh ngapv-ngapv ngutv-ngutv nyei gorngv oc, Ziouv aah, yie hnamv meih lorqc. Mv baac hnamv hnangv nziaauc doic nor hnamv, hnamv hnangv nziaauc doic nor hnamv. Yesu naaic buo nzunc ninh, ninh gorngv, Ziouv, meih hiuv duqv yie nyei lorqc. Yie mv gengh siev hnamv aac, weic zuqc a'jang maaih buo nzunc mienh naaic gaax yie, hiuv duqv meih nyei fai? Yie gorngv yie mv hiuv duqv meih. Jangx duqv nyei hnangv mbuo naaic ninh gorngv taux naaic hnangv nor, yie mv hiuv duqv meih niaa, yie mv hiuv duqv ninh niaa, yie mv hiuv duqv ninh niaa. Yie nyei hnamv bun meih naaic hnangv nziaauc doic nor hnamv, hnamv mv zeiz siev nyei hnamv. Mv hnangv meih nor hnamv yie oc, siev nyei hnamv. Mv baac yie naaic gaax mbuo, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh naaic hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei hnamv bun mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei. Yie naaic gaax mbuo, siang-hnyangx, mbuo maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih siang-hnamv nyei fai? Mbuo hnamv oc, hnangv Yesu nor hnamv, siev nyei hnamv nyei fai? Jienv nyei bun mbuo oc, Ziouv hiuv duqv mbuo hnamv fai maiv hnamv nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie hnamv Tin-Hungh nyei lorqc. Bide ninh hiuv duqv nyei oc. Ninh gorngv, Ziouv, meih hiuv duqv nyei lorqc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hiuv duqv haaix dauh hnamv ninh, mv hnamv ninh. Yiem Yo^han Sou 5 zaang 42 yiemc, Yesu gorngv, yie hiuv duqv meih mbuo yaac hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc mv deix mienh zoux hnyouv oc, ninh mbuo nzuih yiem fatv gorqv, ninh mbuo nzuih gorngv, Zaangc Diex, yie hnamv meih. Ninh mbuo baaux nzung oc, Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo nzuih yiem fatv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo hnyouv leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai mv hnamv nyei. Mbuo hnangv naaic jienv nyei, mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mienh gorngv mbuo daaih sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo nyei, weic zuqc mbuo nyei hnyouv ninh yaac hiuv duqv, mbuo ziangh nyei maengc ninh yaac hiuv duqv nyei. Yesu ninh ganh gorngv oc, mbuox mv deix Faa^si Mienh, Saa^du^si Mienh oc, mbuo nyei nzuih nitv fatv yie, mv baac mbuo nyei hnyouv leih go yie. Ninh gorngv, yie hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei, meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mienh hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv. Maaih deix naaic mbuo gorngv mbuox ninh mbuo nyei oc, mv baac Tin-Hungh ninh gengh hiuv duqv cing, hiuv duqv mengh. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, se gorngv mbuo hnamv yie, mbuo ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Mienh mv baac haih mangc duqv cuotv deix lorqc. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux bun cing gorngv mbuo hiuv hnamv Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nzengc mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv mbuo hnamv nyei sic. Yesu naaic Bide oc, meih hnamv yie nyei fai? Yie zorqv naaiv daaih fiev benx nzung daaih oc, bun mbuo baaux. Meih hnamv yie nyei fai? Se gorngv Yesu naaic meih, mbuo hnangv haaix nor dau? Ziouv, yie hnamv nyei lorqc. Yesu gorngv hnangv nor, hnamv yie ei jienv nyei lingc zoux. Mbuo ei jienv lingc fai? Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn oc. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Maaih siang-hnyouv nyei mienh, siang-yungz jiex daaih nyei mienh, oix zuqc maaih siang-hnamv. Hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz hnamv mienh hnangv hnamv nyei nor, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie mv hiuv duqv gorngv oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, hnangv yie gorngv nor, yie mv zanc-zanc gorngv, mbuo naaiv maaih camv nyei, maaih deix mienh ninh mbuo dorngc, ninh mbuo yaac mv tov. Maaih deix mv dorngc yaac guaih tov jienv mingh, yaac mv zeiz jauv oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, yie mv hiuv duqv gorngv, sorng maaih hnamv nor, mv gunv mienh tov mv tov, mbuo yaac haih hnamv nyei. Weic zuqc mbuo hnangv naaiv gorngv hnangv nor, mienh mv tov, mienh zoux dorngc, mbuo hnangv naaiv haih hnamv ninh mbuo. Yesu zoux nyungc zeiv oc, yiem ziepc nzaangc jaax mv maaih haaix dauh tov ninh, ninh daaih hnamv, ninh daaih guangc ninh mbuo zuiz fih hnangv nyei. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, Yesu zungv daic weic mbuo. So ninh nyei hnamv naaic bun cing mbuo buatc taux nyei oc. Weic naaiv oc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnamv. Hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, hnamv dongh ninh hnamv nyei mienh oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mv baac mv hnamv dongh ninh hnamv nyei mienh nyei. Ging-Sou ninh gorngv hnamv mbuo wuov deix naaic hungh hec gorngv hnamv, mv baac dongh wuov nzorng mbuo wuov deix oc, dongh deix oc, horpc zuqc mbuo zuqc hnamv. Hnangv yie gorngv mbuo mangc taux nor, dongh wuov gan Yesu wuov deix naaic hungh hec gorngv bun ninh hnamv lorqc. Mv baac dongh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax deix oc, m'deix ninh yaac ginv hnamv nyei. Ninh gorngv mv zeiz mienh longx mienh qiemx zuqc ndie-sai, mv baac dongh butv-baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Yiem haaix dauh yiem mbuo nyei maengc naaiv aqc gorngv bun mbuo hnamv. Yiem gauh fatv mbuo nor gauh aqc oc. Yiem gauh fatv mbuo caux mbuo mv horpc fai dorngc deix naaic gauh aqc bun mbuo. Mv baac corc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv haih nyei oc, mv zeiz mbuo ganh, mv baac Tin-Hungh zoux nyei gong. Maaih siang-hnyouv nyei mienh, maaih siang-hnamv nyei mienh nor, mbuo yaac haih duqv siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo maengc, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem maengc naaic mbuo struggle fai mbuo suei haaix nyungc yiem mbuo maengc. Yie maaih camv gorqv nyei suei naaic yie haaix zanc gorngv mbuox mbuo nyei oc. Liuz mv baac mbuo, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hingh fai haaix nyungc mbuo suei. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hingh ziex nyungc nyei oc. Weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh, mbuo maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo duqv hingh jiex ziex nyungc. Mv gunv gorngv mbuo duqv hingh ziex nyungc, mv baac maaih ziex nyungc mbuo suei, mbuo qiemx zuqc hingh. Da'yietv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo hingh jiex daic qaqv, Baulo ninh gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Mbuo mv zeiz duqv hingh weic mbuo ganh aac, weic mbuo ganh zoux oc. Mbuo ganh zoux naaic, mbuo zoux i ziex hnoi bangc mbuo ganh qaqv. Hnangv yie gorngv nor, Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo siang-hnyangx mienh laengz ziex nyungc, ninh mbuo heuc New Year resolution. Siang-hnyangx ninh mbuo laengz ziex nyungc, jiez gorn ih hnoi ninh mbuo laengz oc, yietc hlaax nyieqc jiex liuz hnangv, ninh mbuo la'kuqv mi'aqv, ninh mbuo laengz nyei zoux nyei. Mv baac mbuo ganh laengz nyei zoux nyei naaic, mbuo mv haih zoux mv mingh oc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Yesu zoux nyei gong oc, tong taux mbuo nyei maengc bun mbuo duqv hingh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 yiemc, hingh daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz weic Yesu Giduc zoux nyei gong. Mv zeiz gorngv weic mbuo nyei. Yesu zoux nyei gong bun mbuo haih hingh jiex. Weic naaiv oc, ganh naaic mv haih yienc ganh. Mbuo naaic mv haih yienc oc, ga'nyiec ndopv mv haih yienc, mbuo zoux nyei jauv naaic mv haih yienc. Mv baac kungx Tin-Hungh nyei waac haih yienc gu'nyuoz hnyouv, bun mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Yangh maaih siang-yungz jiex daaih, mbuo se daaih maaih siang-hnamv. Siang-yungz jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo oc, mv zeiz hnangv mienh gorngv nor, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv mienh mbuo gorngv, gan yie gorngv liuz mv deix waac naaiv duqv njoux mi'aqv loh. Yie oix bun mbuo mangc cing nyei yiem mbuo jiu-baang, mbuo hiuv duqv oc, yie mv hiuv duqv gorngv zinh ndaangc haaix dauh dorh mbuo gan jienv gorngv. Dorh mbuo gan jienv gorngv nyiemc zuiz naaic yiem mbuo nzuih gorngv cuotv hnangv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, zorqv mbuo doqc Lomaa Sou da'10 zaang oc. Ninh gorngv se gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh aac, duqv njoux mienh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Nzuih nyiemc mienh haiz taux oc, hnyouv sienx naaic Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Kungx Tin-Hungh bun mbuo haih siang-yungz jiex daaih. Corc hnyouv sienx nyei mienh, mbuo buatc mbuo goiv yienc nyei maengc nyei. Mv zeiz gorngv liuz mv deix waac duqv njoux loh. Weic naaiv Yesu gorngv taux setv mueiz ziangh hoc maaih mienh camv gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv heuc Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, wuov zanc yie longc meih mbuox zoux naaiv, wuov zanc yie zoux naaiv, wuov zanc yie mingh zoux leiz nyei niaa, wuov zanc yie mingh baaix nyei niaa. Naaiv yie mv zeiz gorngv haeqv mbuo oc. Yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo doqc mbuo buatc nyei mengh nyei. Ging-Sou ninh gorngv duqv mengh cing nyei oc, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Duqv siang-yungz jiex daaih mienh, maaih siang-hnyouv mienh, oix zuqc maaih siang-hnamv. Maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo maaih siang-hingh, mbuo hingh jiex daic nyei qaqv. Mv daan hnangv oc, mbuo hingh jiex baamh gen. Weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh hingh jiex baamh gen mi'aqv. Bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen se mbuo nyei sienx fim. Haaix dauh haih hingh jiex baamh gen se dongh sienx Ziouv, sienx Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn wuov dauh hnangv. Sienx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ninh daaih njoux mbuo, mbuo sienx ninh wuov dauh hnangv duqv hingh jiex baamh gen. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'4 yiemc taux da'5 yiemc. Sienx fim yiem Yesu bun mbuo duqv hingh jiex baamh gen caux gunv baamh gen wuov dauh hiaang orqv, gunv baamh gen wuov dauh waaic nyei wuov dauh hiaang orqv mienv nyei hungh. Mbuo mv zuqc suei zuiz, mbuo mv zuqc suei mienh, mv zuqc suei zuiz morh linc mbuo, mv baac mbuo haih hingh jiex yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv siang-hnyangx daaih gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex, maaih siang-hnyouv nyei mienh, mv baac mbuo zuqc duqv maaih siang-hnamv. Liuz mbuo haih siang-hingh oc, hingh jiex mv zuqc zuiz morh linc mbuo, mv zuqc zienh morh linc mbuo, mv zuqc mienv morh linc mbuo. Mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh, ninh gorngv hnangv nor zoux haaix nyungc mbuo aengx bun zuiz bun zienh morh linc mbuo. Naaiv ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuo haih duqv siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Lomaa Sou da'8 zaang 37 yiemc oc, zorngv mbuo doqc taux Lomaa Sou da'8 zaang ninh gorngv, maaih haaix nyungc haih bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo? Maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc? Buangh zuqc kouv naanc fai, naanc zingh fai, ndortv naanc fai, zuqc mienh hoic fai, zuqc mienh daix mbuo fai, mv maaih hnaangx nyanc fai, jomc maiv hlo zuqv fai, zuqc mienh zeix mbuo fai, zuqc haaix nyungc fai, mv gunv haaix nyungc nzaic zingh. Mbuo mienh mv gunv yietc zungv deix nzaic zingh oc, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Ninh gorngv yiem deix zungv nzaic zingh Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mv zeiz hingh deix hnangv oc, mv baac hingh jiex nzengc. Hingh jiex zuiz, hingh jiex mienv, hingh jiex baamh gen nyei, hingh jiex zuqc mienh zoux doqc nyei jauv, hingh jiex zuqc suei jauv, hingh jiex hanc nyei jauv, hingh jiex dongh baamh gen hengx nyei jauv, hingh jiex nzengc. Weic naaiv yiem mbuo nyei maengc mbuo haih hingh nyei nyei, mbuo mv zuqc mv deix morh linc mbuo. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc hingh jiex. Mbuo laanh laanh mienh maaih nyungc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo oix hingh, mv baac mbuo zanc-zanc zuqc mv nyungc zuiz morh linc. Haaix nyungc baac haih zoux inv, benx inv nyei, nyanc nyei ga'naaiv zungv benx inv nyei. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo ganh nyei za'eix nor mbuo mv haih lorqc mangc daaih. Hnangv yie gorngv, maaih deix mienh ih hnoi oc, ih hnyangx oix mingh wuov hnyangx jaic jienv mingh, mv baac 12 hlaax nyanc camv jiex ndaangc hnangv yie nor. 12 hlaax norm hlaax nyeic nor mingh haaix ndau baac mienh nyanc hnaangx. Yiem 11 hlaax mingh wuov douc nyanc oc. Mbuo jiez gorn nyanc aqv, nyanc 11 hlaax nyanc, 12 hlaax nyanc, mingh taux buonc mienh wuov nyanc hnaangx. Liuz mbuo gorngv taux da'yietv hlaax mbuo gorngv, Oix jaic. Mbuo hnyouv naaic hnangv nor. Liuz hnyangx hnyangx daaih dongh deix ga'naaiv guinh mingh guinh daaih, daaih dongh deix jauv hnangv. Weic zuqc naaic mbuo ganh nyei za'eix oix zoux mbuo ganh buonv deic zoux oc. Mv baac se gorngv mbuo bun Tin-Hungh goiv yienc naaic, mv zeiz yiem ga'nyiec yienc cuotv, mv baac gu'nyuoz yienc. Mbuo laanh laanh mienh maaih nyungc nyei. Naaiv yie gorngv nyungc oc, nyanc nyei ga'naaiv zungv haih benx in nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc nzauh ninh mbuo nyanc. Maaih deix mienh buangh zuqc kouv naanc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo zoux nyei yiem ninh mbuo maengc. Yie naaic gaax mbuo, maaih haaix nyungc yiem mbuo maengc dongh mbuo oix hingh? Yie sienx gorngv mouz laanh mienh maaih nyungc yiem mbuo maengc mbuo oix hingh nyei. Weic Yesu bun mbuo duqv hingh, mbuo oix zuqc ziangh hnangv hingh nyei mienh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, maaih siang-hnyouv nyei mienh, maaih siang-hnyouv mienh, maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo horpc zuqc benx siang-hingh. Duqv siang-hingh oc, mv baac zoux haaix nyungc mbuo zanc-zanc suei. Corc mbuo zanc-zanc suei weic zuqc mbuo hiuv duqv oc, da'yietv mbuo mangc gaax mbuo gengh benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh nyei fai? Corc mbuo gengh benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo mangc gaax mbuo maaih siang-hnamv nyei fai? Corc mbuo maaih siang-hnamv nyei mienh, mbuo horpc zuqc maaih siang-hingh nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou ninh gorngv wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie oix hingh haaix nyungc yiem yie maengc? Maaih haaix nyungc dongh zanc-zanc morh linc bun yie suei yiem yie maengc? Weic zuqc mbuo maaih nyungc mbuo oix hingh yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo hnamv taux yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, dongh mbuo oix hingh, mv dungx hnamv ziex nyungc, mv baac hnamv nduqc nyungc hnangv dongh mbuo oix hingh nyei haaix nyungc? Se gorngv mbuo oix maaih siang-hnyouv oc, maaih nduqc diuh hnyouv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyungc hnyouv oc, mbuo zuqc benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc haih bun siang-hnyouv yiem siang-yungz jiex daaih mienh. Mv nyungc hnyouv naaiv nyiemc ganh zoux faix, mv nyungc hnyouv naaiv nyiemc mbuoqc Tin-Hungh, mv nyungc hnyouv naaiv zieqv duqv Tin-Hungh, mv nyungc hnyouv naaiv ei Tin-Hungh, mv nyungc hnyouv naaiv muangx Tin-Hungh waac, mv nyungc hnyouv naaiv taaih Tin-Hungh nyei hnyouv, mv nyungc hnyouv naaiv fu-sux Tin-Hungh, mv nyungc hnyouv naaiv benx goiv yienc nyei hnyouv. Kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv bun maaih mv nyungc hnyouv. Se gorngv mbuo oix maaih siang-hnyouv mienh, kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Yie mv hiuv duqv mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc ndongc haaix mau, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc ndongc haaix mau, Tin-Hungh haih, corc ngaengc Tin-Hungh haih mau, bun mau daaih. Jieqv gorqv Tin-Hungh haih bun baeqc hnangv sorng nor, Ging-Sou ninh gorngv oc. Leih Tin-Hungh go nyei hnyouv, Tin-Hungh haih bun mbuo haih nitv fatv ninh. Mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor? Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc goux longx oc. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv goux longx, maaih orqv nyei sic haih cuotv daaih. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei hnamv. Corc mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Mbuo hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei hnamv. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Siang-yungz jiex daaih mienh aeqv, gauh haih hnamv Ziouv. Mv zeiz nor gengh aqc bun mbuo hnamv Ziouv oc. Hnangv mbuo hnangv naaiv hnamv Tin-Hungh. Mv baac corc mbuo zieqv duqv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo hnamv ninh, mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Weic naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei weic mbuo hnamv oc. Mv zeiz benx leiz mi'aqv. Mbuo daaih naaiv naaic benx buoqc zaangc weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo, ninh mbuo, Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng ninh, puix duqv mbuo buoqc zaangc ninh, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv nor mbuo daaih naaiv ceng ninh oc, mv zeiz benx leiz. Haaix nyungc baac dinh norm ziangh hoc naaic mbuo zorqv guangc nzengc, zorqv norm ziangh hoc daaih naaiv buoqc zaangc ninh. Mbuo gapv zunv yiem mbuo biauv mbuo ganh zungv buoqc zaangc, yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo ganh zungv buoqc zaangc, yiem mbuo hmuangv doic mbuo zungv buoqc zaangc, liuz mv baac gapv zunv juangc jienv jiu-baang doic mbuo yaac buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaiv hnangv nor nyei, siang-hnamv naaic hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh, yaac hnamv duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Mbuo mv haih hnamv duqv zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh, hnamv mbuo dauh Tin-Hungh, mv baac mv hnamv duqv Tin-Hungh hnamv nyei oc. Weic naaiv zeiz lorqc, mv zeiz gorngv mbuo hngongx gorx mienh nzorng gorx mbuo mv baac orv jienv mbuo m'nqorngv hungx jienv wuov mingh, mv zeiz, yie mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo zuqc hnamv duqv Tin-Hungh hnamv nyei. Hnangv Tin-Hungh hnamv oc, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh oc, fih hnangv nyei. Naaiv jienv nyei siang-yungz jiex daaih mienh gauh haih hnamv Ziouv, gauh haih hnamv ganh nyei hmuangv doic, gauh haih hnamv jiu-baang doic, gauh haih hnamv muoz-doic. Se gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zungv haih hnamv oc, weic zuqc ninh mbuo longc baamh gen nyei hnamv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei nyungc hnamv, dongh siev nyei hnamv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo, dongh nyungc hnamv nor oc. Hnamv naaic, ninh gorngv hnamv zoux hnyouv longx, hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv maiv a'hneiv waaic sic. Hnamv nyei nor mbuo buatc lorqc, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang ninh gorngv taux mbuo hnamv nyei eix leiz. Corc mbuo hiuv duqv ndongc naaiv mengh oc, mbuo horpc zuqc gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh haih hnamv dongh yiem fatv nyei mienh, dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Mbuo yaac qiemx zuqc oc, mv gunv mbuo haaix haih hnamv mienh oc, mbuo yaac qiemx zuqc hnamv gauh camv jienv faaux. Mbuo nyei hnamv naaic hnangv dapv nyaanh yiem nyaanh lamz nor nyei. Se gorngv mbuo zanc-zanc zorqv cuotv hnangv oc, Zorqv cuotv zorqv cuotv hnangv zoux doqc nor mv maaih nyaanh, yie wuov nyaanh lamz mi'aqv. Hnamv naaic hnangv nor. Mbuo zuqc zorqv hnamv yie wuov lamz oc, hnyouv aac, mbuo nyei lamz, hnyouv naaic yiem lamz. Mbuo i hmuangv naaic mbuo nyei hnyouv naaic hnangv lamz nor, nyaanh lamz oc, hnamv nyei lamz. Se gorngv meih hnyouv ndaauv bun meih auv, se gorngv meih hnyouv longx bun meih auv, meih suonc hnyouv bun meih auv oc, zoux mingh zoux daauh naaic meih dapv hnamv nyei jauv yiem ninh hnyouv camv jienv faaux. Meih maaih korv-lienh, maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv zingx, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zorngv meih hnangv nor zoux oc, meih dapv hnamv yiem ninh hnyouv camv jienv mingh, jaa zoux ninh jaa hnamv meih camv jienv mingh. Mv baac zorngv meih kungx zorqv cuotv zorqv cuotv oc, zoux doqc nor da'hnangv mbuo nor mbuo qiemx zaeqv wuov oc, mv maaih hnamv aqv. Mbuo nyei hnyouv yaac da'hnangv nor. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh jienv nyei bun mbuo oc, mbuo zuqc dapv, mbuo qiemx zuqc hnamv camv jienv faaux. Mv zeiz gaux nyei. Maaih deix mienh gorngv, O, yie dorng jaa daaih duqv 40 hnyangx aqv. Yie daaih mv gorngv jiex yie hnamv nyei auv oc. Mbuo haih jiez gorn gorngv nyei. Mv duqv mbuo mienh nzuonx seix liuz daaih gorngv nyei aqv. Yie haiz mbuo mienh naaic nduov zoux dorngc mienh oc, auv nzuonx seix mingh, O, yie gengh hnamv haic meih. Yie zueiz jienv yie haih oix naaic gaax ninh hnangv, ninh maaih qiex coc meih gorngv mbuox ninh jiex nyei. Sorng maaih qiex meih hnoi-hnoi gorngv mbuox ninh fai meih maaih qangx meih gorngv mbuox ninh nyei oc, ninh nzuonx seix meih mv zuqc gorngv mbuox ninh oc. Ninh hiuv duqv nyei, ninh mv gaengh dangx qiex ninh, ninh daaih hiuv duqv meih hnamv ninh nyei, weic zuqc meih gorngv nyei nzuih. Mv baac mv daaih gorngv meih gorngv cuotv nzuih hnangv, meih nyei maengc meih ziangh bun cing gorngv meih hnamv nyei. Meih mv haih zuih gorngv nyungc liuz hnyouv zoux nyungc. O, yie hnamv meih nyei oc, ih hnoi. Mv baac zoux sic bun meih auv mv zeiz bun cing gorngv hnamv. Naaiv mv zeiz nyei. Naaiv bun taux nqox yaac fih hnangv nyei oc. Fih hnangv nyei, mv daan gorngv nqox bun taux auv hnangv. Maaih qangx maaih qiex ziouc naaic, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc hnamv camv jienv faaux oc. Hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, hnamv Tin-Hungh hnamv mienh camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yiem siang-hnyangx naaiv oc, mbuo yaac qiemx zuqc siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh bun mbuo hingh weic Yesu Giduc oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 17 yiemc ninh gorngv heuc mbuo oc, zinh ndaangc yiem zuiz nyei mv duqv nzuonx mingh zoux zuiz. Zinh ndaangc yiem mienv nyei mv duqv nzuonx mingh bun mienv gunv mbuo, mv duqv bun morh linc nyei jauv. Weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi mienh. Yie gorngv mbuox mbuo, ninh hnangv zangx nor, zinh ndaangc zangx oc, maaih dauh zangx nor faix nyei, ninh mbuo dorh diuh domh limc ndoh jienv ninh, ndoh jienv ndiangx-gorn. Mv diuh limc naaiv ndoh jienv ninh zaux oc, haaix zanc ninh yietv ndiqv nor, ninh yietv mingh nor, ba'ciau ba'ciau deix mbui oc. Liuz wuov zanc ba'ciau ba'ciau deix mbui, mv diuh limc ndoh jienv ninh, ninh faix coc ninh ndiqv mv ndutv mv diuh ndiangx-gorn oc. Liuz mv dauh camv hnyangx jiex jienv mingh, camv hnyangx jiex jienv mingh, mv dauh zangx hlo gorngv fungc aqv. Ninh yietv cau zaux duqv ndiangx-gorn ndutv nzengc aqv. Mv baac haaix zanc ninh yietv cau zaux haiz pling pling deix limc mbui, ba'ciau ba'ciau deix mbui nor, zangx daaih mv dongz mi'aqv. Maaih ziex dauh mienh oc, ninh mbuo hnangv dauh zangx nor. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih zuiz nyei limc ndoh jienv, maaih zienh nyei limc ndoh jienv, maaih ziex nyungc limc ndoh jienv ninh mbuo. Tin-Hungh bungx nqoi mi'aqv oc. Mv baac mv daan gorngv Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo mingh hnangv. Mv baac lungh muonz zanc oc, nzuonx daaih ninh mbuo oix zorqv limc kaux jienv ninh mbuo. Liuz haaix zanc ninh mbuo ndiqv zuqc naaiv pling pling deix, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo corc zuqc zuiz, zuqc zienh ndoh jienv ninh mbuo. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, mbuo haih ndiqv norm ndiangx-gorn ndutv mingh. Mv daan naaiv haih ndiqv duqv ndiangx-gorn ndutv hnangv, mv baac Tin-Hungh koi nqoi limc mi'aqv oc. Zuiz limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Naaic mv zeiz za'bouc nyei nzung aac. Naaic baac baac fiev daaih bun mbuo hiuv duqv bieqc hnyouv oc. Zuiz limc ndutv mingh, yie duqv bungx nqoi. Hnangv norqc yiem loh, hnangv norqc yiem jienv ninh nyei norqc nyei longh oc, norqc nyei longh nqoi mingh, bun mbuo ndaix cuotv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei, mv deix nzung naaiv diuv diuh fiev daaih bun mbuo jangx taux mbuo hnangv nor. Mbuo duqv bungx nqoi mienh, mv duqv nzuonx mingh aengx bun wuov longh, norqc nyei longh oc, wuonx mbuo, hnangv mbuo zuiz aengx ndomh mbuo oc. Mv dungx hnangv nor zoux. Naaiv siang-hnyangx oc, bun mbuo haih duqv siang-hingh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv siang-hnyangx mbuo haih duqv siang-hingh yiem mbuo hnyouv. Mv daan hnangv, yie mv hiuv duqv lorqc haaix nyungc morh linc mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo dorh mingh mbuox ninh, Ziouv aah, yienc nyei hnyouv, yienc yie hnamv nyei sic, yienc bun yie dorh suei nyei jauv bun yie haih hingh, weic mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Yiem naaiv norm siang-hnyangx oc, mbuo haih benx siang-zeix daaih mienh. Mbuo zueiz jienv naaiv yie mv hiuv duqv mbuo. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo gorngv zinh ndaangc yie gorngv nduov mienh hnangv oc, yie goiv dorh deix waac goiv gan jienv mienh gorngv hnangv. Yie mv gaengh bun Tin-Hungh yienc nyei hnyouv. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh, bun mbuo goiv yienc mbuo nyei hnyouv, benx siang-yungz jiex daaih oc. Ni^ko^nde^matv zoux domh yietc dauh Faa^li^si mienh. Naaic ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou loz-ngaengc waac toux nyei. Mienh zoux haaix nyungc ninh yaac zoux haaix nyungc nyei, gorngv ninh mbuo zoux ei nyei. Mv baac buatc Yesu zoux nyei oc. Yesu ninh buatc mv hnangv yietc dauh. Liuz ninh bingx jienv mingh naaic gaax Yesu, hnangv haaix nor haih duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu gorngv mbuox ninh zuqc siang-yungz jiex daaih, oix zuqc maaih siang-hnyouv. Ninh gorngv naaic mbuo gox nzengc mbuo hnangv haaix siang-yungz? Kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc. Oix siang-yungz jiex daaih siang-hnyouv naaic kungx Tin-Hungh hnangv. Mv gunv mbuo hnyouv hnangv nor baac Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc. Naaiv mouz laanh mienh mbuo ganh zaah mangc mbuo hnyouv, mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo kauv liuz, Baulo ninh gorngv mbuox, Baulo ninh corc gorngv duqv gauh nqaengc, mouz laanh mienh zuqc kauv ganh nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo gengh sienx fai mv sienx. Sienx naaic ei, mv zeiz sienx taux. Maaih camv gorngv sienx taux Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc sienx ei Tin-Hungh nyei nyungc mienh, ei Ging-Sou nyei mienh oc. Mv daan hnangv yiem naaiv norm siang-hnyangx oc, mbuo mv daan gorngv mbuo maaih siang-hnyouv hnangv, maaih siang-hnamv, hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc, hnamv taux Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Yie ganh benx da'yietv jiex dauh mbuox mbuo oc, yie mv hnamv nyei fu'jueiv hnangv, yie horpc zuqc hnamv. Yie horpc zuqc hnamv ninh mbuo camv gorx. Mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo muoqv ga'naaiv kung hnangv oc, caaiv yie dorngx hnangv. Mbuo corc zuqc jiex. Yaac meih gorngv muoqv deix ga'naaiv kung naaiv carpet naaiv la'hopv maah. Mbuo zuqc jiex jiex mienh muoqv zuqc naaiv kung mbuo nyei ga'naaiv ndau. Liuz mbuo la'kuqv mienh oc, ninh mbuo gauh jaaix jiex ndau. Yie jangx duqv zinh ndaangc yie kov maaih cie daaih oc, nyei cie gauh jaaix jiex nyei hmuangv doic. Nyei cie bieqc mingh naaic mv maaih dauh nyanc duqv ga'naaiv. Nyanc ga'naaiv gauh nzauh jienv ndortv zuqc la'hopv. Nor nyanc ga'naaiv naaic mv dungx muoqv, weic zuqc cookie naaic ndortv zuqc. Liuz maaih fu'jueiv daaih oc, liuz yie jiez gorn bieqc hnyouv nyei fu'jueiv gauh jaaix jiex nyei cie oc, liuz ninh mbuo hopv nyorx oc, baeng ninh mbuo nyorx daaih nzunc baav mv nzengc, dox jienv ga'ndiev kung njiec don la'hopv nzengc. Mv baac mbuo mingh fioux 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 liuz gorngv nyei fu'jueiv gauh jaaix jiex nyei don. Ih zanc maaih fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo caaiv gorx liuz don naaic mv maaih jaax-zinh aqv. Sorng norm don naaiv lauh oc, norm don naaiv lauh yie dorn fungx guangc wuov hieh laanh aqv. Cie lauh waaic oc, fungx guangc hieh laanh aqv. Mv baac nyei fu'jueiv naaiv yietc liuz caux yie yiem tin-dorngh, se gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, nyei fu'jueiv gauh jaaix. Nyei jiez gorn nyei hnamv jiez gorn yienc, haaix nyungc jaaix bun yie, haaix nyungc jienv bun yie, jiez gorn yienc jienv mingh. Yie sienx gorngv mbuo gox m'baan mbuo horpc zuqc haih hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo hnamv nyei jauv, o, zinh ndaangc mbuo gox daaih nor yie hnamv zeiv, zeiv naaiv jaaix dorh yie maaih ziex lapv nyei nor yie ziangh hnoi ziangh muonz saauv lo mv deix zeiv. Mv baac gorngv mbuo jaa gox jienv mingh, mbuo horpc zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc jaaix bun mbuo, haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix bun mbuo, mbuo nyei sin wangc siangx naaic jaaix bun mbuo. Dongh haaix nyungc mbuo gorngv mbuox mbuo nyei fu'jueiv deix naaic jaaix bun mbuo. Dongh haaix nyungc mbuo zuqc zorc, dongh mbuo maaih camv mienh jiu tong, dongh maiv maaih jiu tong deix jaaix bun mbuo. Diuh nyungc naaic mv jaaix bun mbuo ndongc haaix oc. Mbuo zuqc haih maaih nyungc hnamv oc, zuqc hiuv duqv hnangv nor, zuqc jiez gorn hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Yiem mbuo maengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih ziex hnyangx, maaih deix sienx daaih ziex hnyangx mv baac daaih dongh wuov nyungc zuiz zanc-zanc morh linc mbuo. Mbuo zuqc hingh oc. Mbuo mv haih bun zuiz morh linc. Yiem mbuo deic-bung oc, mbuo gauh haih bingx zuiz yiem mbuo deic-bung naaic. Liuz maaih ziex dauh zuqc zuiz nyungc zuiz morh linc. Yiem mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc oc, dongh mbuo oix hingh, Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Weic naaiv oc, maaih deix mienh gorngv, meih maaih haaix nyungc gorngv mbuox mienh, yie gorngv mv zuqc bingx oc, Tin-Hungh ninh hiuv duqv. Yiem mbuo maengc, jienv yiem mbuo maengc nyei, mbuo zuqc ziangh dongh zingx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Zingx yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Mbuo buangh caux Tin-Hungh se gorngv Tin-Hungh, yie gorngv yiem naaiv mbuo deic-bung oc, haaix nyungc mbuo zoux oc, siou jienv oc, janx siou jienv mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo ih hnoi oc, yietc norm buoqc zaangc mbuo zoux nyei sic oc, siec hnoi naaiv mbuo zoux nyei sic mienh bingx jienv ziux mbuo daaih hnangv nor. Maaih deix mienh naaiv lorz duqv dorngx biaux oc. Yie jangx zuqc wuov cuotv TV wuov, ninh mbuo hnangv nor aqv. Ninh mbuo zoux naaic daaih, meih zoux haaix nyungc baac ninh mbuo ziux jienv, maaih deix gengh se ninh mbuo mv sienx ninh mbuo gorngv nyei waac. Se hiuv duqv mienh ziux mbuo nor, mbuo gorngv waac ganh nyungc nyei. Janx waac ninh gorngv domh jien nor, undercover boss. Domh jien zoux benx mienh jiex mienh mingh taux mangc gaax, mienh tengx yie zoux gong naaic, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv zoux fai mv zoux nor, ninh mbuo bingx jienv Meiv Guoqv deic-bung nor hnangv naaiv zoux, bingx jienv mingh mangc gaax, mv deix bou tengx yie zoux gong nyei bou naaic, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei fai? Mv baac ninh zorng jienv oc, domh jien mv baac zorng jienv liemh mienh mv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh. Tengx ninh mbuo zoux gong zoux ziex nyungc oc. Maaih deix daaih mv hiuv duqv gorngv naaiv gorngv wuov zoux ziex nyungc nyei. Aav dangh cuotv daaih ninh mbuo bungx aqv, ninh mbuo daaih haih daic nyei. O, gengh mv haih sienx yie cuotv naaic daaih nyei mv buangh mienh aqv. Dongh zingx nyei deix oc, gorngv yie gengh a'hneiv gorngv tengx meih zoux gong, yie gengh buangv hnyouv gorngv zoux gong, mv baac yie haiz oix mbuo gong hnangv nor hnangv nor zoux maah. Zornc deix oc, nqa'haav dauh jien oc, ninh cuotv daaih ninh dorh mv deix zungv dongh ninh caux gorngv waac mienh bun ninh mbuo bungx ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo zoux nyei sic oc. Dongh ninh bingx jienv zoux bun ninh mbuo sienx, ninh mbuo mv haih sienx, maaih deix buang jienv ninh mbuo hmien nyei gorx, maaih deix ndortv gong, maaih deix zoux ziex nyungc. Mv baac liuz dongh zoux longx wuov deix ninh jiez gorn bun zingh nyeic ninh mbuo. O, meih mv dauh mienh gorngv yie jiemc gorx, yie mingh, meih bieqc nyei cie maah, yie naaic zoux gong cie zungv maaih. Naaic gengh norm cie la'hopv gorx, mv baac meih mv nqemh gunv bieqc maah, yie oix meih buangh nyei hmuangv doic. M'dauh jien ninh gorngv maiv maaih dauh zoux gong nyei mienh heuc yie mingh buangh zuqc ninh hmuangv doic. Dorh jienv mingh mangc ninh hmuangv doic yietc nyungc mv maaih. Liuz nqa'haav oc, ninh gorngv, O, meih ziepc zuoqv nyei zoux gong mienh, yie oix bun norm siang-cie meih. Mbuo mangc taux norm hnangv nor cuotv daaih mbuo gorngv, O, hnangv nor yie zoux haaix nyungc jien oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor. Maaih hnoi Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mouz laanh mienh zuqc gorngv mengh dongh mbuo zoux nyei mbuox Tin-Hungh. Maaih hnoi dongh mbuo zoux nyei naaiv baamh gen dongh mbuo yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux mbuo nzuonx seix coc, liuz mbuo duqv buangh Tin-Hungh coc, nyungc-nyungc mbuo zoux ninh siou jienv oc. Liuz ninh bun zingh nyeic ei dongh mbuo zoux weic ninh nyei. Weic naaiv yie yiem tin-dorngh maaih deix ninh gorngv bungx sing bungx qiex nyiemv, feix duqv, feix duqv, feix duqv yie zoux naaiv. Mv baac mbuo mv duqv ziangh feix duqv nyei maengc, mbuo ziangh duqv a'hneiv nyei maengc yiem naaiv siang-hnyangx. Yiem siang-hnyangx mbuo zuqc ziangh nyungc maengc oc. Ziangh gorngv nyei maengc naaiv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv yie ziangh weic Tin-Hungh. Siang-hnyangx oc, mbuo haih maaih siang-hnyouv weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh maaih siang-hnyouv mienh mbuo zuqc maaih siang-hnamv. Mv nyungc hnamv naaiv nduqc diuh hnamv bun Tin-Hungh, liuz hnamv dongh Tin-Hungh hnamv nyei. Yiem mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc maaih siang-hingh. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv yietc zungv mienh muoz ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ih hnyangx gengh bun qangx ninh mbuo camv gormx fungc aqv. Da'yietv nyungc qangx bun taux ninh mbuo, ninh mbuo corc maaih maengc ziangh jienv zueiz taux naaiv. Ninh mbuo yietc zungv zueiz jienv naaiv, ninh mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, Tin-Hungh lengc jeiv ken ninh mbuo nzuonx daaih bun ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac ih hnoi, bun ninh mbuo haih hnamv taux ninh mbuo nyei maengc. Haaix nyungc dongh ninh mbuo hnamv nyei, zaah taux ninh mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo maaih jienv jiex nyei ginv yiem naaiv maengc, ginv sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh. Ginv sienx Tin-Hungh benx siang-yungz jiex daaih mienh duqv yietc liuz nyei maengc, jaaix jiex nyei ginv, jienv jiex nyei ginv, weic zuqc mv nyungc ginv naaiv yiem tin-dorngh yietc liuz fai yiem deic nyuoqc yietc liuz naaic, dongh ninh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc ninh mbuo ginv nyei ginv. Yiem naaiv seix zaangc ginv jienv jiex nyei ginv se ginv sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Mv baac Zaangc Diex, dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, Zaangc Diex, maaih camv nyei yie mbuo hnyouv yie mbuo hnamv dorngc dorngx. Maaih ziex nzunc yie mbuo mv hnamv Ziouv zoux da'yietv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zunv yie mbuo hnyouv daaih hnamv Ziouv zoux da'yietv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, dongh Ziouv yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv hiuv duqv nzengc, Zaangc Diex. Yie mbuo mv gaengh tov Ziouv zungv hiuv nyei. Weic naaiv bun yie mbuo bangc kaux Ziouv norm-norm ziangh hoc. Mv daan hnangv, bun yie hnamv dongh Ziouv hnamv nyei. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv yiem naaiv maaih haaix dauh ninh mbuo nyei maengc, haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc gauh hnamv camv jienv faaux, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc. Zoux domh mienh nyei mienh, deix baav ninh mbuo qiemx zuqc gauh hnamv camv jienv faaux, bun taux ninh mbuo fu'jueiv. Deix baav ninh mbuo qiemx zuqc gorngv mbuox ninh mbuo fu'jueiv gorngv ninh mbuo hnamv, gorngv ninh mbuo a'hneiv, hnangv Zaangc Diex gorngv mbuox Yesu Giduc nor, naaiv nyei dorn-hnamv yie a'hneiv haic ninh. Maaih deix zoux domh mienh mienh naaiv yietc sengx gorngv jiex mbuox ninh mbuo fu'jueiv gorngv ninh mbuo hnamv fai ninh mbuo a'hneiv fai. Mv gunv ninh mbuo zoux nyei sic bun cing nyei, mv baac ninh mbuo nzuih mv gorngv cuotv fai. Se gorngv ninh mbuo mv haih gorngv cuotv deix, tov Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv haih bun ninh mbuo haih gorngv cuotv daaih. Zorqv ninh mbuo gorngv wuov deix bun ninh mbuo gorngv jienv mingh, bun ninh mbuo zoux nyei sic doix-diuc dongh ninh mbuo gorngv nyei. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo i hmuangv fai ni maaih jaa nyei mienh yaac bun yie mbuo haih hnangv nor, bun yie mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc deix bun yie mbuo haih hnangv nor gorngv, biux mengh Ziouv nyei hnamv benx siev nyei hnamv. Yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh zanc-zanc suei morh linc, maaih zuiz morh linc, maaih ziex nyungc orqv nyei sic morh linc. Mv gunv haaix nyungc dongh yie mbuo suei nyei, Zaangc Diex, yiem ih hnyangx bun yie mbuo haih maaih siang-hnyouv benx siang-yungz jiex daaih mienh, bun yie mbuo maaih siang-hnamv yiem Ziouv liuz, bun yie mbuo haih hingh, maaih siang-hingh yiem naaiv siang-hnyangx naaiv oc, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc dongh zuiz morh linc nyei jauv, bun yie mbuo haih hingh jiex. Zaangc Diex, corc yie mbuo zuqc yienc, mangc gaax yie mbuo haaix nor yienc. Maaih deix ninh mbuo zuqc guangc ninh mbuo doic. Maaih deix ninh mbuo zuqc guangc ninh mbuo caux nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo zuqc guangc dongh ninh mbuo hnamv, ninh mbuo hanc nyei. Mv gunv ninh mbuo zuqc zoux haaix nyungc bun ninh mbuo haih yienc, Ziouv nyei waac haih nuqv jienv, haih gorngv mengh mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv cing, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac mv goiv yienc, lungh ndiev nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, yietc liuz mv goiv yienc. Weic naaiv yie mbuo kaux wuonv Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie mbuo haih bungx dingc, bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz. Yie hiuv duqv dingc hnyangx-hnyangx Ziouv goux jienv nyei. Mv baac lengc jeiv yiem yie jiu-baang mienh, Zaangc Diex, jiex daaih yie mbuo buatc Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo maengc. Ih zanc naaic buatc Ziouv zoux nyei gong yiem naaiv mingh wuov douc, tov Ziouv zoux gong yiem mbuo maengc, bun yie mbuo jaa hnamv Ziouv, jaa hnamv Ziouv hnamv nyei mienh. Weic zuqc yie mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, yie mbuo maaih siang-hnyouv siang-hnamv nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv nyei hnamv mv goiv yienc bun taux yie mbuo. Yie mbuo nyei hnamv mbuo mbungh mbiouz nyei, faaux faaux njiec njiec nyei. Mv baac Ziouv nyei hnamv gengh dingc bun taux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh oc. Yie mbuo nyei hnamv bun taux mienh faaux faaux njiec njiec. Mv baac Ziouv nyei hnamv bun taux ninh mbuo maiv goiv yienc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo haih maaih nyungc hnamv bun taux ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, jangx taux yie mbuo maaih ziex dauh jiu-baang mienh ninh mbuo mv duqv daaih yiem naaiv ih hnoi. Mv gunv ninh mbuo maaih deix mv longx yiem ndie-sai biauv fai ni, mv gunv maaih deix ninh mbuo weic haaix diuc ninh mbuo mv daaih buoqc zaangc Ziouv. Tov Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv, bun ninh mbuo bangc kaux Ziouv, bun ninh mbuo lorz Ziouv zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.